Yang. Apa tadi? Gibah tuh lo kada dibolehkan dalam Islam lo, termasuk dosa besar. Nah, adalah gibah tuh yang dibolehkan menurut Islam? Kaya apa tuh? Jadi kaya ini, gibah itu termasuk daripada dosa besar. Bahkan dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang menggibah itu asyaddu minaz zina. Alaikum wal ghibah, fa innal ghibah asyaddu minaz zina. Hati-hati lawan ghibah itu, karena ghibah itu lebih berat dosanya daripada zina. Habis itu sahabat betakun, "Kenapa kaya itu, wahai Rasulullah?" Ujar Rasulullah, "Amunnya zina itu taubatnya nyaman." Ini zina lah, lain memperkosa orang lain, ini zina. Jadi zina itu, wahai sahabat-sahabatku, ujar Rasulullah, taubatnya nyaman. Tapi amunnya gibah itu ngalih taubatnya. Kenapa jadi ngalih? Karena berhubungan dengan makhluk. Kita harus minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal dulu lawan orang yang kita gibah. Lalu gibah ini banyak jua nang kita gawi gibah nih sebujurnya. Dosanya berat, tapi kita hari-hari bilang tagawi gibah nih aja. Karena kita kadang-kadang kada paham, kita kira yang ngarannya gibah tuh hanya menyambati urang aja. Inya tuh jar, semalam tahu lah ikam inya tuh tulak ka diskotik. Itu aja nang kita kira gibah. Padahal kita nih menyambat bajunya tuh kada baik, menyambat rambutnya kada baik, menyambat tulis kaningnya kada baik. Kalau tulis kaningnya tuh jar nang kaya anu pacat jar. Gibah jua tuh. Atau bakaya isyarat gibah jua. Kakurihingan papadaan kakawanan. Datang inya bakurihingan papadaan kakawanan. Lihat, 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 lihat. Kada ada bapandir napa-apa. Maksud inya tuh kurihingan tuh melihat misalnya tulis kaningnya kaya pacat. Nah, tuh gibah tuh. Gibah tuh. Jadi berat sebujurnya. Tapi ada sebagian gibah itu yang dibolehkan. Artinya orang yang menggibah kada berdosa, malah ada manfaatnya. Itu di dalam Ihya Ulumuddin disebutkan tuh punya kada tujuh atau anam, kada tapi ingat. Cuma yang paling penting itu salah satunya adalah menggibah orang yang mujahiran bil maksiyah, orang yang apa ngarannya lawan maksiat itu maampaiakan, baampai, melakukan maksiat itu baampai-ampai, main judi misalnya di bawah pohon listrik, di gardu situ, di anu, di apa ngarannya, di pos, bajudi situ misalnya, urang liwat di situ, nya kada papa. Nah, disambat urang di belakang, jangan sarik toh. Itu orang yang menyambat lain gibah ngarannya. Atau misalnya bebinian tulak ka HBI, ka diskotik situ. Lalu maulah story, maulah anu, malah bangga inya nih. Kada yang sekedar mujahiran aja, kada sekedar apa ngarannya menampakakan kemaksiatan aja, malah bangga dengan maksiat itu, perasanya iya pang sudah, inya pang dah pemilik dunia ini sudah. Diampaiakannya statusnya apa nah? Ketakutan, apa ngarannya, jangan munafik. Koler dipadahakan munafik. Padahal lain kaya itu kisahnya tuh. Kisahnya tuh kan inya nih supaya jangan dipadahakan menyembunyikan apa aib, menyembunyikan apa, badusta lah kaya itu nah. Lalu badusta itu munafik kaya itu maksudnya, padahal lain kaya itu. Orang yang baampai-ampai maksiat itu, itu dilarang Allah. Kita ini amunnya melakukan maksiat tuh kalau kawa tuh basasambunyi ja. Itu munnya anu jua, munnya kawa kada usah, tapi amunnya talakuakan jua basasambunyi, takutan banar urang tahu. Makanya al haya minal iman jar Nabi. Orang yang panyupan itu, supan itu bagian daripada iman. Amunnya inya masih supan, takutan disambat urang, takutan dilihat urang tuh berarti inya masih ada iman di dalam dirinya. Tapi munnya sudah mujahiran, ini bangat nih. Nah, makanya ketika digibah, orang yang menggibah kada berdosa, lain gibah itu. Jadi ada batasannya. Selain gibah tuh bisa aja dusta, ada batasannya jua. Berdusta tuh ada yang dibolehkan. Jadi ini masalah gibah nih, ada yang dibolehkan beberapa tadi. Salah satunya yang mujahiran bil maksiyah nih. Manfaatnya apa? Manfaatnya atau faidahnya atau ya manfaatnya tadi. Kenapa maka dibolehkan? Supaya orang yang lain, kanakan nang lain, luncat-luncatan itu jangan maniru. Munnya maniru, nah kaya ini nah. Hukum sosialnya disambati urang, supan kuitan, supan paguruan, supan paninian, supan anak, supan bini. Itu manfaatnya. Ketika orang itu supan, disambati, Mudah-mudahan kada manggawi jua inya. Karena amunnya orang ini sudah melakukan maksiat, lalu dilihat oleh orang banyak, kita ni takutan manggibah, takutan manyambati. Pada akhirnya kina sesuatu maksiat yang dilakukan tadi itu menjadi biasa. Ketika menjadi biasa, maka ya sudah, biasa aja lagi di kampung tuh melakukan misalnya bajojogetan, basasaweran, baayak-ayakan, biasa aja lagi pada akhirnya. Kenapa? Karena dianggap biasa. Kadada nang menyambati, kadada nang manggibah, kada wani manggibah karena masuk neraka gibah tuh. Padahal manggibah orang yang kaya itu boleh haja dan ada haja manfaatnya. Kaya itu tuh, wallahu a'lam bissawab.